Doğal bir manzarayı izlemek ya da doğada bir yürüyüş yapmak insana huzur veriyor. Yarınlarımız için lütfen ormanlarımızı koruyalım. Türkiye'de gün geçtikçe ekilen fidan sayısı azalmakta. Bölgesel olarak baktığımızda ise Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgelerimiz neredeyse çöl olmak üzere. Lütfen Türkiye çöl olmasın. Çorum Özel Hastanesi. İyi bir yaşam sürmeniz dileğiyle.